Komið þið sæl og verið velkominn. Það gleður okkur alveg svakalega að sjá svona marga hérna í Norðurturni. Gólfið örugglega fara að hrynja, ég held að segja ekki gert ráð fyrir svona mörgum hérna inni. En það sem við ætlum að ræða hér, ég heiti Björn Bergur, fræðslustjóri bankans og Linda Lingmó sem að sérum og vörustjóri húsnæðislána hjá bankanum. Við ætlum aðeins að fara yfir svona praktíkina við það að kaupa sér íbúð. Og við höfum svo sem boðið upp á fræðslustarf núna og hérna efni á vefnum og upptökur og námskeiðum það hvernig maður tekur lán og eitthvað slíkt. En við vildum breyta aðeins út frá og fara bara í virkilega praktíkina. Bara hvernig verður ferlið, hvernig best að gera það, hverju þurfum að passa okkur á, hvað kostar þetta, hvað tekur þetta langan tíma og þar fram til götunum. Og við ætlum að fara hér yfir það helsta. Eftir á að þá munum við fá tvo mjög góða starfsmenn hérna með okkur til þess að svara spurningum. Það hún Eva sem að sérfræðingur í húsnæðislánum og Jóhann sem að er sparnaðar sérfræðingur. Þannig að við reynum endilega að hafa þá bara virka og góða umræði hérna og eftir svona þegar við erum búin að koma öll út úr okkur við Linda. En við erum með einn raunverulegan aðila. Við vildum fá einhvern raunverulegan og það var kannski erfiðar að pikka út einhvern kannski hérna úr salnum og fara bara nákvæmlega í gegnum hvernig þessi tiltekni aðili ætlar að kaupa sér íbúð, en það í bankanum 1834 ára sem að þarf að fara að sparka út og við erum bara komið nóg að því að hafa hérna og hann þarf að fara að ná sér íbúð. Hann langar að kaupa íbúð og við ætlum aðeins að fara í gegnum það hvernig hann Georg, sem er orðin svona aðeins að búa krútan aðeins upp, hann er orðin aðeins svona léttur og skemmtilegri, hvernig hann fer að því að kaupa sér íbúð. Og þá er auðvitað spurningi sko, hvar á maður að byrja? Við vitum alveg að flesti byrjaði það ekki á því bara að fara á netið og skoða einhverja skemmtilegar íbúðir og hvað finnst okkur flottast og skemmtilegast og eitthvað slíkt og svo fer maður aðeins í að reyna að redda sér. En Linda þekki það svona hvernig er kannski best að byrja og í hvaða röð maður á að gera þetta. Það er ekki allir sem gerir þetta, er það í réttri röð? Nei, og líka kannski bara hefur þetta verið líka þannig að þetta mikið ferli að fara í greiðslumat. Fólk hefur reynt að fresta því bara þangað til að virkilega þarf að því að halda. En við viljum svolítið reyna að breyta því og með allir þessir tækni sem að koma, netgreiðslumat og annað, að þá viljum við að reyna að breyta ferlinu. Að fólk fari fyrst í greiðslumat, sjái sína stöðu og getur svo út frá því mynda sér hugmyndum hvers konar eigna getur keypt sér. Og líka byggt upp eitthvað eigið fé og þannig að myndin flæðið verður aðeins öðruvísi. Þannig að allra fyrsta sem ég myndi mæla með að fólk gerir er bara kanna stöðuna. Hvernig líti ég út fjárhagslega? Og hvernig gerum við það? Við erum með svokallega bráðabirgreiðslumat sem bara frítt mat á netinu, þar sem að þið setið inn bara svona algjörar grunn upplýsingar ykkur. Allar fjármálastofnunir bjóðu upp á einhver svona svipað. Það sem ég seti bara inn grunn upplýsingar ykkur. Eins og í okkar tilfellum þá er þetta einn eða tveir aðilar, er Goggi einn eða er einhver með honum sem er að fara að kaupa íbúðina. Á hann börn, er hann með bíl í rekstri, tekjur og aðrar skuldir. Þannig að þetta er í rauninni bara reiknivél sem er á vefnum með því að fylla hana út eru þið ekki að skila hann inn til bankans. Nei. Þetta er bara fyrir ykkur til að fikta og átta ykkur á stöðunni. Já. Og það er rauninni ekkert meira sem þarf að gera. Það sem að er rauninni þetta gerir er bara að allt sem kemur inn til ykkur, alltaf tekjur sem kom inn, draga síðan allt frá það sem þið þurfa að borga á mánuði og út kemur ykkur sem heitir greiðslu geta á mánuði. Og þetta er rauninni bara að tala sem segir okkur hversu mikið þið hafið tök á að greiða af húsnæði á mánuði. Og inn í þessu er eitthvað sem heitir neysluviðmið, ég ætla ekkert að flækja það, þetta er eitthvað sem að ríkið segir okkur að við þurfum að taka mið af, þetta er svona rekstrarkostnaður, þverskurðar af íslensku þjóðfélagi, svo getum við verið sammála eða ósammála um hvort að þetta séu rétta tölu fyrir okkur því að öll erum við mismunandi, en þetta er eitthvað sem við verðum að nota og er innbyggt inn í greiðslumat eða bráðabirgreiðslumat. Og með því að byrja á að fara í gegnum svona reiknivél, að þá auðvitað erum við aðeins búin að átta okkur á stöðunni hvernig raunverulega greiðslumati verður. Þegar það í rauninni sama kemur út úr síðan alvöru greiðslumatinu sem þið gerir eða farið í gegnum áður en þið takið lánið og mun koma út úr svona reiknivél. Já, og ég fer aðeins betur yfir það á morgun. Nei, á morgun. Morgun. Á eftir. Tókum við það ekki fram? Vil ég vera einu fram á morgundag? Ég held ekki. Ég skal reyna að tala hratt en við verðum ekki hérna fram á morgundaginn. En sem sagt, út frá þessu, þá kemur svona súlrit. Og þarna sjáum við rauninni bara hversu dýra eignir geti keypt miðað við það lánsform sem er til. Við ákváðum og Björn hérna talaði með hann, við ætlum ekki að fara yfir vöruframboð bankans á þessum fundi. Við ætlum bara að rauninni að tala hvernig þið getið eignast íbúð og hvernig ferli lítur út.
Hins vegar að þegar þið eru komin að þann tímpunkt að þið eru að fara alvarlega að spá í þessu og hvaða lánaform hentar ykkur því að öll fjármál eru einstök, þið eru einstök og þannig að við hvetjum ykkur til þegar þið eru komin að þann tímpunkt að þið fara að spá í þessum hlutum að panta tíma hjá ráðgjafa í húsnæðisþjónustu og eyða þarna klukkutíma einum og hálfum í samtal við þann aðila sem bara hokin af reynslu og með þá þekkingu sem til þarf til að fara yfir ykkar fjármál. Og þetta alveg klukkutími sem að ég held að eigi alveg tíma að eyða í svona því það mun gefa ykkur í rauninni bara sérsniða þjónustu. Það sem líka sniðugt að gera fyrir á svona að fara og bera saman Örborg og Herbjörg ég að fara Herborg og Örbjörg fyrir kannski þekkið þetta. Það rosa góðu síður til að bera saman bara mismunandi kjör. Passið ykkur bara að bera saman epli og epli. Og allt það, en það eitthvað sem þjónustufulltrú og getur síðan farið betur með ykkur þegar að því kemur. Það sem kannski skiptir líka mestu máli eins og á glærunni og neðist þetta niður í hægra horninu, þar sjáum við að Georg og frú með við uppgegna forsendu sem þau setti inn í bráðabirgreislimatið, að þá getur þau keypt eign fyrir að mesta 47 miljónu króna. En þá líka spurning, viljið þið tegja bógan alveg eins hátt og þið mögulega getið, eða viljið þið kaupa mögulega eins ódýrari eign og hafa þó meiri pening á mánuði í eigið eitthvað annað heldur en húsnæði. En segjum svo að Georg og frú ætla að kaupa þarna 47 miljónu króna eign og þá kemur að geta þau það, þessi skiptir mestu máli hjá þeim til að geta keypt sér svona dýraeign eða bara eign yfir höfuð, er eitthvað sem heitir eigið fé. Og hvernig myndum við eigið fé og hvað er eigið fé? Það bara rosalega góð spurning því að greiðslumati byggir á okkur eigið fé. Það peningur sem þú átt til að geta borgað út í íbúðinni þinni. Og út frá þessu það langar okkur að sýna ykkur svona graf. Og þetta graf sýnir hlutfall þeirra sem búa ennþá í foreldrahúsum. Og það athyglisvert að 23 aldurinn þá kemur bara dropp í hlutfalli. Og hvað segir það okkur, Björn? Það þýðir að meðaltali í dag erum við 23 ára þegar við flytjum að heiman erum við töluvert eldri þegar við kaupum okkar fyrstu íbúð. Og það yfirleitt þannig, þrátt fyrir að við vitum alveg að við þurfum að vera að spara fyrir íbúð allt það, þá vitið bara hvernig þetta varðandi allan sparnað. Maður byrjar að spara þegar maður farinn virkilega að þurfa að spara, af því að maður farið að langi eitthvað. Ef að þið eruð að hugsa um að fara til útlanda eða hvað það þá byrjið að spara fyrir ferðalaginu þegar þið eru búin að ákveða hvert þið ætlið að fara. Vandamáli hins vegar við það að spara eigið fé það að mun taka svo langan tíma að þið munið þurfa að byrja áður en þið fattið að þið þurfið að kaupa íbúð. Það svolítið erfitt. Og vegna þess að meðalaldur þeirra sem að kaupir íbúð sína fyrstu íbúð miklu hærri en meðalaldur þeirra sem flytja heiman. Þetta ekki einhver 10 ár svona á milli? Jú, hann svona rokkandi frá 32 til 34. Núna nýjustu tölur eru rúmlega 32. Meðalaldur þeir sem að kaupa sína fyrstu íbúð hjá Íslandsbanka. Og þá sjáum út frá þeim tölum að þeir sem að eru að meðaltali, meðalaðilinn sem að þá að spara fyrir sinni fyrstu íbúð, kannski komin út á leigumarkaðinn. Og það bara svolítið erfitt vegna þess að leigu verður tiltölulega hátt. Þess vegna ofsalega gott fyrir þá sem eru ennþá heima hjá sér, heima hjá foreldri sinni segi, að byrja að spara þá. Vegna þess að þrátt fyrir kannski að launin sé ekki há eða tekjurnar miklar, að þá verður alveg klárlega erfiðara að spara þegar maður er á leigumarkaði. Ég get ímyndað mér að margir hérna inni séu á leigumarkaði og að reyna að spara fyrir útborgun íbúð eða eigið fé. Og það er svolítið erfitt. En við þurfum samt að gera það. Og ef við erum ekki í þeim lúxus að geta bara spóla til baka einhvern veginn og hérna farið aftur í tíman og flutt aftur heim til mamma og pabba og byrja að spara, heldur erum raunverulega í hérna þeirri stöðu núna að þurfa kannski að kaupa íbúð eða vera búin að ákveða að gera það, en vera ekki almennilega komin að stað að safna eigið fé, þá getum við aðeins skoða svona hvernig það virkar. Og inn á vefnum hjá okkur og þetta hjá öðrum fjármálastofnunum eru bara fínar reiknivélar sem hjálpa okkur við það að skrifa hlutina niður og fá svona einhverja tölur beint í andlitið. Það langbesta leiðin til þess að átta sig á hvað snýr upp og niður. Það að fara í gegnum bráðabirgða greiðslumat, það að nota reiknivélar upp á sparnaðinn, af því það sjáum við bara hver staðan Og það sem ég nefndi áðan varandi það að við byrjum að spara þegar þörfin komin, það getur gert verkefnið bara hreinlega ómögulegt. Og segjum sig svo að hann, Georg, þurfi að safna 6 miljónum. Tökum bara það sem eitthvað dæmis út í lofti. 6 miljónir sem að Georg þarf að safna í eigið fé.
Hann hins vegar í þeirri stöðu að við erum að fara að grýta honum út, þannig að hann verður bara að vera fluttur einhvert á sama tíma á næsta ári, þá var hann bara kominn á götuna. Ef hann bara að byrja núna að spara þessa, safna þessu eigið fé, þá þarf hann að safna 500 rúst kall á mánuði. Og við erum ekki að borga Georgi þannig laun að hann eigi bara hreinlega efni á því. Það algjörlega ómögulegt fyrir hann að gera það. En hvað ef að fólk búið að átta sig á þessu með miklu meiri fyrirvara og maður bara samvisku samlega búin að vera að safna kannski í 6 ár? Hvernig lítur sama dæmi út ef við erum að leggja fyrir töluvert lengur? Ef við erum í 6 ár að leggja fyrir þessar 6 miljónir, að þá þetta einhver 72.000 kall á mánuði, sem samt mjög mikið. Þarna erum við bara að tala að safna 6 miljónum og kannski 6 miljónum krona eigið fyrir ekki einu sinni nóg fyrir tildurlega hári eða dýri eign. Það hjálpar þegar að tveir eru saman, en hér erum við að tala hann Georg bara svona stakan. Það sem er þá í boði fyrir Georg, ef hann horfir á þessa mynd og segir ég bara hreinlega, 72.000 kall bara of mikið, ég kannski bara út á leigumarki, ég að borga leigu, það dýrt að búa hérna í þessari kompu í Norðurturnin sem við geymum hann og hérna, honum finnst bara 72.000 kallin allt of mikið, að þá hefur hann kannski möguleika á að nýta séreignarsparnaðarleiðina. Og þegar við vonandi öll heyrt af henni að það svona tímabundi leyfi frá yfirvöldum til þess að safna sér eigið fé í íbúð með séreignarsparnaði skattfrjálst. Vegna þess að séreignarsparnaður þannig öllu jöfnu að við söfnum honum þangað til að við erum 60 eða minnst okkar sem 60. Þá megum við taka þetta út og eigum að nota til að hafa það eins betra á eftirlaunaldrinu. Hins vegar, ef við ætlum að kaupa okkar fyrstu íbúð, þá megum við nota það sem við erum búin að vera að leggja inn í séreignarsparnaðinn og það sem launagreiðandinn okkar búin að vera að leggja inn líka. Og við munum aldrei þurfa að borga skatta af þessu. Við getum notað alla óskattlaðu upphæðina til þess að safna eigið fé. Og í þessu dæmi að þá er þetta 6 ár og segjum að Georg sé að fá 400 skall á mánuði í laun hérna hjá okkur, að þá er þetta 1,7 milljónir, það ekki sem að hann fær þarna úr séreignarsparnaðinn sínum. Og það breytir aðeins myndinni. Vegna þess að þá þessi aukalegi sparnaður sem hann þarf að leggja út fyrir ekki 72.000 kall, heldur 51.000 kall. Og ef hann með 600.000 kall á mánuði þá þetta 40.000 kall. Þetta gerir stöðun alltaf aðeins skárri. Þannig að flestir eru svona að fara þessa blönduðu leið, bæði að safna sjálfir utan lífeyriskerfisins, utan séreignarsparnaðarleiðarinnar, og eru síðan til viðbótar að nota séreignarsparnaðinn. Muniði bara að ef þið notið séreignarsparnaðarleiðina, endilega hækkið ykkar eigið framlag upp í 4%, þannig að þið séu samt að safna einhverju þangað til þið farið hættið að vinna. Því að séreignarsparnaður eru auðvitað ætlaður til þess að við höfum það betra þegar við hættum að vinna. Þannig að með því að nota þessa leið þurfið að leggja aðeins meira fyrir til ellinnar. Og aftur, ef þið þekkið ekki þetta konsept, að þá hvetja ykkur eindreið til að kynna ykkur það. Því þið eru að fá 2% mótframlag frá vinnuveitenda skattfrjálst. Þannig að það verður að setja 2% að launahækkun núna launin ykkar skattfrjálst. Sem þið getið sem nýtt ykkur til að taka út og nota sem eigið fé í fyrstu kaup. Þannig að ef við þekkið þetta ekki þá hvetja ykkur til að hafa samband hérna við sparnaðarráðgjafa hjá okkur. Eða bara hvar svo sem þið eruð og ræða aðeins málin. En svona myndi þessi staða líka aðeins breytast ef að Georg og frú væru tvö. Þá er þetta ekki lengur 51.000 á mánuði, heldur myndi það deilast í tvennt. Þannig að það svona alls konar hérna, útfærslur á þessu. Og svo eru þetta spurningi hvernig varðan, við vitum hvernig þetta er með séreignarsparnaðinn, skrifa bara undir samning séreignarsparnað og þá er þetta sjálfvirkt og þá er þetta reglulegt. Þá er þetta hverjum einasta mánuði sem launagreiðandinn sér að millifæra inn í sparnaðinn ykkar. Og ástæðan fyrir að séreignarsparnaður besti sparnaðurinn sem til ekki bara vegna þess að maður fær mótframlag og maður getur nýtt þetta skattfrjálst, heldur líka vegna þess að hann sjálfvirkur og reglulegur. Og það eina töfralausnin sem til varandi það að safna peningum með að spara, það það að passa að sparnaður sé sjálfvirkur og reglulegur. Og það ekkert mál að stilla það frekar en það mál að ganga frá séreignarsparnaði. Farið bara inn í netbankann ykkar, stillið það þannig. Ef þið eru síðan að hugsa nákvæmlega hvaða reikning eða hvaða sjóð á ég að leggja inn á, talið við sérfræðing sem ráðleggur ykkur hvað hentar best varandi það. En þetta ekki mikið mál. Ef þið ætlið hver einustu mánaðamót að sjá til hvað þið hafið aukalega til þess að spara, þá munið ekki ná að safna almennilega vegna þess að maður finnur alltaf eitthvað betra við peningana að gera. Það best að sparnaðurinn sé reglulegur og sjálfvirkur en að virki eins og reikningur og maður sé alltaf að leggja fyrir. Og með því að nota svona sparnaðarreiknivélar
þá finnum maður þetta út bara töluna sem maður þarf að spara. Þannig að það mjög einfalt og þægilegt. Þá komið að þessu. Já, nú Georg sérst búin að finna út bara hversu mikið hann getur borgað á íbúð og hvernig hann ætlar að segja að safna í fjö og þá kemur að því að finna fasteign eða íbúð. Og þegar hann komið þangað, þá nokkrar spurningar sem að við teljum að sé mjög mikilvægt að fólk sé svona aðeins búin að hugsa á hann að fer að skoða fasteign. Og það til dæmis bara eins og hversu lengi ætla ég að búa þarna, hversu stóra íbúð þarf ég, það ég með eitthvað sérstaka kröfur eins og eru samgöngur nálægt mér, svæði, bara ætla ég að stækka fjölskylduna á næstu mánuðum, árum og alls konar svona spurningar. Sem rosa gott að vera búin að hugsa áður en þið farið og skoðið hérna fasteignavefina. Þannig að þið séu með svona nokkra góða hugmynd hvar og hvernig íbúð er að leita. Svo líka rosalega gott að horfa á fasteignaverð. Nei, fermetraverð. Ekki rugla svo saman eins og ég. Og það gefur líka rosalega, það rosalega gott, góð mæli hverja til að bera saman eignir. Af því að svæði hérna á höfuðborgarsvæðinu, talan Gjömundalandi, eru misdýr. Svo líka spurning, þið tilbúin að vera 2 ár lengur að spara ykkur fyrir íbúð í Vesturbænum eða þörfin þannig að þið vilja frekar kaupa ykkur íbúð strax einhvers staðar annars staðar sem að fermetraverðið ódýrara. Þannig að þetta eru líka góðar gilda spurningar sem að vert að hafa í huga og vera svona aðeins búin að móta sér skoðun á áður. Og svo náttúrulega kemur inn í þetta að hugsanlega fasteignin þar sem að fermetraverðið tiltölulega hátt þeim eiginleikum gæta að þið kannski þurfið ekki að vera á bíl og þá kannski lægjum sér aðeins dýrari. Þannig að pælið einmitt í þessu öllu, þetta gömuleikni, mikið viðhald sem þarf, þetta nýja, lítið viðhald, hvað mun kosti ykkur að eiga íbúðuna og búa í henni, ekki bara hvað mun kosta að kaupa hana. Klárlega. Og þá kemur eitthvað sem við segjum að segja samskipt við fasteignasala. Fólk heldur að nú svona eiginlega bara að vera búið með þetta, ég búin að finna eigninni og búin að fara gegnum greiðslumati og svona en þá hefst svona smá ferli sem okkur langaði líka að fara aðeins yfir því það ekki minna mikilvægt. Og við settum þetta upp í svona smá tímalínu og ég ætla bara svona stikla á stóru varandi hvert lið. En hérna erum við sérst að gera ráð fyrir að Georg sé búin að finna hinna fullkomnu eign. Og það sem hann gerir að hann áður en hann gerir kauptilboð að hann fer og skoðar eignina. Og það ríkir mikil skylda á þeim sem að kaupa íbúð að vera búin að skoða eignina mjög vel áður en að gera kauptilboð því að kauptilboð bindandi. Þú getur ekki sagt bara æ nei, ég ætla að sleppa þessu. Þegar úr búin að leggja fram tilboð þá það bindandi nema að koma upp ykkur galli eða eitthvað annað. Það getur tekið mismunandi langan tíma að fá niðurstöðu, sá sem að selja mikil eftirspurn eftir eigninni eða alls konar svona aðstæður sem geta komið upp og þetta getur tekið smá tíma að finna bæði þá eign sem að þið eru tilbúin að kaupa og því verði sem þið eru tilbúin að kaupa hana og seljandinn vill selja. Þannig að þegar þið eru búin að gera kauptilboð að þá... Kannski þannig ég grípi aðeins inn í þetta, að varandi það að skoða eignina, þetta því ekki endilega þið sjálf þurfið að mæta í eignina og hérna með lítið vasaljós inn í einhverja lagnir og eitthvað slíkt, það líka að kaupa þessa þjónustu frá öðrum aðilum sem að framkvæmi þá svona fastegna skoðun eða ástandsskoðun og það hægt auðvitað að setja það inn í kauptilboðið að þetta sé gert með fyrirvara að slík skoðun komi þokkalega út. Og það rosalega algengt og líka bara ef þið þekkið eitthvað. Þú veist, einhver fjölskyldun ykkar eða einhver sem þið þekkið eða iðnaðarmaður eða einhver svona aðili sem gæti hjálpa okkur við að meta ástandið á eigninni að þá það líka eitthvað sem mun væntanlega koma til með að spara okkur bara í kostnað jafnvel til framtíðar. Og það þetta að draga það af kauptilboðinu og svo framvegis. Þannig að klárlega hugsa út í það þegar þið farið að skoða eignina að taka eitthvað reyndan aðila með ykkur í það. Ok, í rauninni þegar þið eru búin að gera bindandi kauptilboð og þið eru búin að fá samþykkt kauptilboð að þá farið þið í gegnum þið svo kvölda fullgilt greiðslumat. Þið voru búin að fara gegnum svona bráðbera greiðslumat þar sem að þið voru komið með svona nokkra góða mynd á ykkar fjárhagslega stöðu en núna þurfum við að gera svona eitt formlegt greiðslumat af því nú vitum við á hvað mikið þið ætlaði að kaupa eða hversu dýr eignin Við vitum hvernig þið ætlaði að greiða hana, hversu mikið eigið fjöði eigið og hvernig lánaformin eigi að vera og svo framvegis. Og þannig samtalið við húsnæðislánaþjónustan búin að eiga sér stað, þannig að þið vitið nákvæmlega hvernig lánastrúktúrin mun vera á eignin ykkar. Þannig að síðan eru bara lánaskjölin tilbúin eða búin til í bankanum þegar þau eru tilbúin og það mjög mikilvægt að þið séu alveg með þá hreinu hvernig lánastrúktúrin þarf að vera. Svo eru lánaskjölin búin til og svo þau send aftur á fasteignasöluna.
þetta auðvitað svolítið ferli, tekur svolítið kannski tíma, þetta svolítið vesen, inn í kauptilboðinu þarf maður auðvitað geta þess hvernig maður mun borga fyrir eignina, hvenær síðan afhent þegar allt hefur verið samþykkt og jafnvel á endanum er skrifað undir kaupsamning sem kemur auðvitað seinna. En þetta það er ágætt að vita það að sko þegar maður búinn að finna eignina og það búið að samþykja kauptilboð þá ekki allt búið. Þetta svolítið tímafrekt og getur verið svolítið stressandi varandi tíma, en það gott að vera búin að gera ráð fyrir honum. Já, og þetta líka ótrúlega, sérstaklega þessi kafli rosa formlegur, þannig að það líka rosa gott að vera með allt á hreinu. Og þegar lánaskjölin tilbúin og þau sendi fasteignasalans, þá mun hann kalla ykkur í kaupsamning, undirritun kaupsamning. Og það rosa gott og ég hef mælt með því og það ekkert allir sem vita það, að óska eftir því að fá afrit af kaupsamningnum og lánapappírunum, mögulega áður en að fundurinn fer fram eða undirritun fer fram og fá þá einhvern aðila að þetta óbærslega svona, hvað maður segja, formlegt og þungt skjal að allt sem stendur í, að þið skilji allt sem kemur fram í samningnum. Að það alls konar, ætla ekki segja hvað en það alls konar upplýsingar sem koma fram í samningnum sem þeir að fara að skrifa undir sem mun koma til með að standast út ferlið, eins og bara afhending eignar. Hvernig eignin á að skila, hvernig seljandinn á að skila eigninni, varðandi bara ástand eignar og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að þetta allt farið yfir á kaupsamningi og það rosa gott að þið séu bara meðvituð það hvað þetta og svo bara varpa fram spurningum og athugasemdum á fundinum sjálfum. Að vera bara pínu undirbúin. Að þetta skiptir rosalega miklu máli, þetta hljómar ekkit rosalega spennandi, en þetta ef þið að fara að kaupa eign til framtíðar þá þetta eitthvað sem skiptir máli. Þegar að búið að skrifa undir kaupsamninginn, þá hann sendur þinglýsingu af fasteignasala og þegar rauninni búið að þegar bankinn fær lánaskjölin þinglýst til baka, svo við tölum svona rosalega formlegt, að þá láni greitt út og seljandir fær peninginn til sín. Og þetta getur tekið alveg nokkra daga? Já, og jafnvel vikur. Þannig að allt þetta ferli tekur allt smá svona tíma. Og síðan kemur skemmtilegi hlutinn og það afhending eignar. Og það svona eiginlega bara skemmtilegasti þátturinn í þessu, loksins þegar maður búin að bíða mögulega í 3 mánuði þá maður loksins komið með eignina í hendurnar. Og þá skiptir líka máli að fara vel yfir eignina. Það tekur líka tíma og peninga að undirbúa eignina, taka hann í gegn sem við vilja mála og svo framvegis. Það kostnaður sem felst í því. Mögulega þarf að gera ráð fyrir honum upphaflega en mögulega þetta eitthvað sem kemur í ljós bara þegar þið flytjið inn. Þannig að það alltaf fínt að gera ráð fyrir einhverju smá pening svona að þið sé ekki búin að klára allan peningin í útborgun. Það góð regla, en auðvitað skiljanlegt ef það svo, en þá bara þetta taka þetta í einhverjum bútum. Nokkrum mánuðum seinna, þá farið í afsal. Og afsal rauninni bara þannig að þá er seljandinn, eða sem sagt, sá sem að þið keyptuð eignina, búin að uppfylla allar sína skyldur, eignin í samræmi við það sem stóð í kaupsamningunum og svo framvegis, og þá rauninni greiðið þið síðustu greiðsluna. Þið haldið eftir loka greiðslu sem síðan greitt við afsal. Og eftir afsal þá eru þið orðin formlegir eigendur eignarinnar og berið allar þær skyldur sem að því fylgir að vera orðin fullgildur íbúðareigandi. Og borgið alla reikninga og allt slíkt frá með þeim tíma sem að þið takið við eigninni. Það líka svona einn útreikningurinn sem að bætist við og þið takið eftir í samskiptum við fasteignasalann að það alls konar svona litli reikningar og eitthvað slíkt sem er verið að splitta innan mánaðar varðandi hvenær að fá afhent. Það rosalega mikilvægt að vera ekki eins nákvæmlega eins og Linda sagði, vera ekki algjörlega krónulaus af því að það mun kannski kosta að flytja, kannski vantar bara þvottavél í íbúðina eða eitthvað slíkt, kannið það og hafið það aukalega við eigið féð sem þið leggir í kaupin á íbúðinni. Þetta getur verið lúmsk upphæð. Akkurat. Ég ætla einmitt að sýna hérna, við tókum saman bara heildarkostnað og sett fyrir utan allt sem heitir bara lán þeir að fara að taka lán fyrir eigninni þetta er kostnaður fyrir utan það þannig að þið þurfa annaðhvort að gera ráð fyrir þessum kostnaði áður en þið farið í og gera ráð fyrir að eiga þetta sem pening eigið fé eða gera ráð fyrir þessu inn í greiðslumatinu þannig að þessi peningur fyrir þessu þegar lánið greitt út og það eru fríðindi sem fylgir því að vera fyrsti kaupandi það fellt niður það ekki kostnaður við greiðslumat og það ekki lántökugjöld og svo framvegis það afsláttur af alls konar stimpilgjöldum fyrir hérna kaupsamning og svo framvegis en það kostar svona fyrir 40 milljónir króna íbúð sem með 38 milljónir króna fasteignamat að þá það að kosta 224.000 bara svona hvað maður að segja pappírinn ja basically bara þjónustan og pappírinn og hvað þetta Þú veist, við erum að tala ytri kostnaður og þetta stimpilgjald af kaupsamningi, þetta þinglýsingagjöld, þetta allir ytri kostnaður sem fer til ríkisins við það þið eru að kaupa íbúð.
Og það afsláttur af þessu eins og ég sagði fyrir fyrstu kaupendur, en það samt peningur í þessu. Og annar kostnaður, og þetta svona eins og ég kalla falinn kostnaður. Og þetta eru til dæmis bara kostnaður sem bankinn tekur við að útbúa lánapappir á skjöl og allt utanumhald. Þetta getur líka verið kostnaður eins og fá, þegar ég kefti mér hús, þá var þetta gamalt hús og ég þurfti að taka út lagnirnar. En ég fekk mann í það, það kostaði mig og ég greiddi það bara sjálf. Svona alls konar ytri kostnaður eins og hann talaði flutningskostnaður sem að ég ber, sem ekki hluta af þessu en tengist vissulega því ég var að kaupa mér íbúð. Þannig að það fínt að hafa þetta í huga því oft áttum maður sig ekki alveg á öllu samhenginu. Ég til dæmis vissi ekki hvað það var dýrt að flytja píanó. Ef það einhver með píanó passið ykkur, það rosalega dýrt og þið ekki fara að halda á því sjálf. Þannig að það verið vel undirbúin. Það ekki bara að vera með pizzaparti fyrir félagann og taka píanó á milli hverfa, sko. Það svona. Hey. Heyrðu, og svo eins og með fasteignasölunar. Þó að þið séu að kaupa, að þá þurfið þið samt að greiða fastan kostnað til fasteignasölunar. Það heitir þjónustu og umsýslugjald. Og þetta fast gjald sem mismunandi eftir bara fasteignasölum og við verðum að greiða. Þetta svona í kringum 50.000 upp í 60.000, þannig að það fer svona mismunandi. En þetta aftur kostnaður sem þið þurfið að greiða sjálf í ferlinu. Þannig að safnast þegar saman kemur og við hvetjum ykkur bara til að vera skynsum þegar kemur að þessu og kannski ekki spenna bógan eins mögulega hátt og þið getið. Það kannski svona take-out hjá okkur og líka að það ákveðin rekstrakostnað sem fylgir því að eiga fasteign. Og það gleymist líka oft. Að hluta til þessi kostnað að tekið með í greiðslumatinu en stór hluti ekki. Þannig að eins og til dæmis bara fasteignagjöld, hita og rafmagn. Þetta allt peningar sem dreifast yfir árið en safnast þegar saman kemur. Og tryggingar og svo líka bara almennt viðhald eins og Bjössi sagði á hann. Hversu gömul eignin, hún komin á tíma? Þú veist, og líka bara spyrja, þetta blokk? Hversu stór hluti af heildinni mín íbúð? Þú veist, ef við förum í rosastóra framkvæmdir, skiptum þakað eitthvað, hversu stór hluti þá fellur á mig, kostnaðarlega séð? Mánaðarlegt gjald í húsjóð, alls konar svona gjöld sem sem fylgja það og auðvitað þetta yfirleitt sko hærri og hærri upphæð eftir því sem eru með dýrar og dýrar íbúð eða dýrar eign. Ef þið kaupið raðhús þá eru örugglega fleiri rúður sem hugsanlega þarf á einhverjum tímapunkti að skipta heldur en ef þið eru í minni íbúð. Það dýrara að eiga stærri eign. En að vissulega gildir þetta líka alveg fyrir þá sem eru að kaupa sér eign númer 2 eða 3. Þannig að ákveðin afsláttur og fríðindi sem fylgja að vera fyrstu kaupinni klárlega, en eins og með sparnaðin og annað, þetta alls sjálfsögð, eitthvað sem allir þurfa að huga ef þið alltaf síðan að stækka við sig. Þannig að þó að þið séu flest hérna inni örugglega fyrstu kaupendur og þá örugglega vonandi eitthvað sem hinir geta líka tekið með sér. Þannig að þetta endar allavega allt ferli vonandi því að Georg geti fundið sér eitthvað, kannski ekki svona fínt hús, en eitthvað snjóhús einhvers staðar, þannig að hann á leiðinni út. Takk kærlega fyrir, við ætluðum að kannski ljúka svona formlegu erindi og fá þau Evu og Jóhann hérna með okkur til þess að svara spurningum ef einhverjir eru, en takk kærlega fyrir okkur allavega.